Lewat lom keudeh teungku, bum, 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 lewat teungku. Na ureueng meuninggai beuklam teungku. Ilewat honda nyan teungku ubé raya tu. Keuneupot, kon iplah teungku, iwie. Ureueng Samadiyah teungku meuwot-wot, gabuek gob-gob, reuloh ka Fatihah gob, anco surat-surat Al-Ikhlas gob. Teungoh kheun, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," krum tu tiga, lam lungkam ujong kat. Nyoe keuh nyoe ummatul ijabah, ummatul dakwah nyang peureulèe tadakwahkan lé geutanyoe. Maka umat hana leubeh, tok dua boh umat. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe beurhati-hati. Kana aliran-aliran, kana nyang jeuet apai Quran 30 juz teungku, kana istilah hana payah lé beuet Quran, jeuet geuduek Quran, sabab ayat Quran kana dalam jiwa gobnyan. Maka geutanyoe sangat beurhati-hati, karena Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijah. Nahmaduhu jalla 'alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira. Wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem saban seunajan geutanyoe lakée tamohon tabeugadée bak Po teu Allah. Hendaknya beuneukirém dan neulipat gandakan keupada sidroe panghulée dunia akhirat, panghulée ureuëng Arab dan Ajam. Boh até daripada Aminah, kasih sayang daripada Abdullah, keucintaan ureuëng Arab dan sekitarnya sampoe troh u ujong padang nyoe, yaitu Nabi nyang teungoh geutanyoe cukot. Nabi nyang akan geutanyoe kupas detik-detik kelahirannya sebentar nanti, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia dan yang terhormat, terutama sekali kepada Abi selaku pimpinan pondok pesantren, penerus pemegang tongkat estafet daripada almarhum Abuya geutanyoe yang sekarang berada di alam transit, yaitu alam makbarah. Alam makbarah nyan adalah alam geutanyoe dang tabeurangkat menuju lam padang mahsyar. Mudah-mudahan Abi beuneubi umu sehat beserta keluarganya, beuék neupimpin geutanyoe. Adapun Abuya nyang kana di alam transit nyang teungoh neuistirahat untuk beurangkat keu alam mahsyar, mudah-mudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bak neupeuampon ubena desya dan neujadikan asoe syurganya Allah dan neupeurumpok geutanyoe keumbali deungon Abuya esok hari kelak nanti di Yaumil Mahsyar. Meuiréng nibak nyan seulaweuet deungon saleuem takzim ulôn tuan keupada Bapak Camat yang telah berhadir pula malam nyoe ikut menyemarakkan dakwah, Bapak Kapolsek, izinkan kami untuk bicara. Selanjutnya kepada gurée yang telah berhadir, hana mungkin ulôn tuan sebutkan satu persatu dalam watée yang paling singkat nyoe. Meuiréng nibak nyan keupada Ketua Umum, teungku-teungku seumeubeuet baik uroe maupun malam, atawa inong maupun nyang agam. Panitia dakwah yang berbahagia, operator sound system yang juga ikut membantu pada malam yang berbahagia ini. Operator sound system pat teuh? Pat teuh ureuëng? Nyoe nyang bak reunion nyan. Nyoe. Hai neuduek beutimang, bék meuilang teupeu. Jadi duek ilée, hana kudot hai malam nyoe. Eko ibalah nyan, eko ibalah, neupeubuet bacut. Meunyoe meuhan nyan le that watée istirahat lôn, halo, lo, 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 lo. Ilo teunang mantong. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik Gampông, ureuëng nyang meuteuku tinggi deungon rakyat lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada tuha peuet tuha lapan, tokoh adat sapeue pakat ureuëng peuteupat meunyoe na ureuëng-ureuëng meulhö-meulhö lam desa. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Abu Imum Syik beserta Abu Imum Lasah, ureuëng nyang meutuwah neubri di Allah Taala bak neujaga agama. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat kepada santriwan, santri-santri yang agam, yang mantong setia menuntut ilmu. Mereka-merekalah penerus sejarah dan penerus agama yang akan tapulang nanggroe, tapeujaroe agama, óh lheueh geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya kepada santriwati nyang ka lheueh meukawen ngon teungku, kepada santrimi. Selanjutnya yang mulia dan yang terhormat, maka peureulée tatanamkan rasa keimanan geutanyoe supaya bék roh tayakini na nabi óh lheueh Nabi Muhammad. Umat yang telah menerima seruan Allah dan seruan Rasul, peurintah beuet ka tateurimong, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun," nyang han jeuet ka tajak meurunoe, ka tajak tanyong bak ureuëng nyang jeuet. Al-Quran ka tatueng, Nabi ka taakui, bahkan malam nyoe nyang ka troh keunoe cit ureuëng-ureuëng cinta keu Rasulullah, apalagi untuk mencintainya. Yang kedua, ummatud dakwah. Maka meunyoe ummatul ijabah hana peureulée dakwah, pakon? Sabab umat nyang ka meuiman kepada Allah. Oh, na si teungku peureulée ajam tabah, amal tambah di hadapan Allah Taala. Boh peue tapeubuet, ureuëng memang cit ka leubeh buet. Nyoe lagée ié dalam nyoe teungku, nyoe ka peunoh ié. Tacok ié laén, tabuka tutôp nyoe, tapasoe, tumpah hai tamong, pakon? Karena ka peunoh ngon ié awai. Yang kedua, ummatud dakwah. Ummatud dakwah nyan barô peureulée dakwah. Ummatud dakwah, umat uroe nyoe nyang ka reuloh iman, nyang ka meugesek akidah, nyang ka gaki siblah-blah saho. Uroe nyoe na peumahaman di Aceh ka teungku nyang peureulée tadakwah lé geutanyoe. Peue peumahaman teungku? Na seuruan ka nyang jeuet afai Al-Quran 30 juh, teukeudi itamong watée seumbahyang, hana payah lé seumbahyang, jeuet buet Quran mantong, sabab lam seumbahyang pih Quran. Nyoe ka na peumahaman nyoe. Uroe nyoe na peumahaman ureuëng nyang ka jeuet hafai Quran 30 juh, jeuet geuduek Quran, hana lé desya, sabab ayat Quran ka na lam dada gobnyan. Nyoe manusia-manusia langka nyang lagée nyoe nyang peureulée tadakwah. Soe tukang dakwah? Nyang keu ummatul ijabah, bandum teuh, kon lôn sidroe. Droeneuh dakwah u rumoh neuh neukalon ka na ummatud dakwah meulhée peuet dalam KK na hana jeulaih lom. Limong neuh dalam KK, dua nyang siap beudôh tuboh, laén kuin lam seulimbot. Droeneuh tukang dakwah. Beudôh mat bak ulée, hai ummatud dakwah, beudôh. Nyang ka bak wifi malam nyoe hana troh ikeunong. Na aneuk muda kadang, aneuk tanyoe ka muda, igob ijak beuet, igob ijak bak dakwah, ijih hana bak wifi idéh. Teungoh iputa aneuk cit, ipreh ikhém iyah hai na. Nyan nyang peureulée tadakwah, tajak tagusuek bak ulée, "Oh, na boh seudeukah bèk, oh." Nyan ummatud dakwah, soe tukang dakwah? Nyang keuh yah hai, yah bèk teungiek-ngiek. Beumeuhi yah hai bacut lawét nyoe. Bukan reuloh-reuloh aneuk miet lawét nyoe cit yah hai hana siap jeuet keu yah. Yah meukana mantong tukang geureutak-geureutak geuchik watée teulat BLT. Nyoe ummatut dakwah. Nyoe 18 jeuem lôn jak ideh beuklam dari Pidie, Teungku, sampoe troh keunoe. Malam nyoe geupeugah lé Abi neuistirahat inoe gurée, bék malam singoh ulôn tuan u Peusangan. Bak dayah maka lôn jak Teungku keunoe watée istirahat malam nyoe. Malam singoh. Cit reuncana tanggai 17, tanggai 23, meunan idin neubi di Allah, keuneuk beurangkat u Denmark bak Aceh Sepekan. Peue kah ka tahaba-haba ilée. Iban tapeugah Denmark, aju tahaba-haba. Teubayang meunoe, pat Denmark nyan. Blah wie manggeng hai bangai. Nyang lôn nak peugah putra ilée, bukai ilée. Nyang lôn nak peugah putra. Nyang lôn nak peugah, watée istirahat, tapi lôn langkah keunoe. Sama-sama geutanyoe malam nyoe akan tadeungoe dan peugah-peugah. Dan dak teukeudi beungéh malam nyoe gata bacut, ureuëng hék, kan doh. Ureuëng hék, 18 jeuem taweng moto Teungku, sigoe goe puta lé maksud. Troh blang Pidie ka salah tamong, ka keudeh ka rab seulamat datang lam noe lom. Hana meutateu'oh keu jalan. Puta-puta, puta-puta, uroe nyoe ibuka singoh ka ido, uroe nyoe ka rab ipeuék lam keuroncong jih bunoe moto lôn. Hai buka keuroncong hinan. Ka ilée. Peue treuk lôn peugah, nyang keu geutanyoe tukang dakwah, ummatut dakwah. Tanyoe-tanyoe lakoe uroe nyoe le nyang ka lagée lakoe bak sinetron, suami-suami takut istri. Ibeudôh nak beurangkat aneuk, tok mai. Nyang tukang peuseungab yah, droen bék gabu, seungab. Nyan aneuk lôn, geukheun. Geukheun lé mak, ya aneuk gobnyan. Geuseuôt yah, pane aneuk gata, nyan aneuk hasil kerja sama. Bah ijak keudeh. Hai yah, hai bah ijak keudeh. Lawét nyoe ummatut dakwah le, Teungku, meunyoe taneuk peugah. Tiep seupôt minggu kana Honda Raya nyan Teungku, peue Honda nan nyang Honda RR nyan, peue nyan. Oh no, manyang teuta-ék pih tamita rinyun, teutatreun Teungku pih taun bak u. Honda nyan. Nyan ubenoe sila i likot. Ubenoe sila, sila, sila i likot ubenoe. Ah, sila duek siagam meunoe ipeugah lhok, siap, wah, keunoe Teungku. Inoe teng Teungku. Meunyoe macet cakram, beureutus aneuk kreh siagam. Bék, bék, nak deungoe lé mantong. Nyang meunan ipeugah Honda jinoe. I likot ubenoe sila Teungku manyang oh noe, watée iduek si inong leubeh-leubeh nyang pijot peureuseh beurukiek lam rak bakso. Lakoe, nyoe ummatut dakwah. Nan lam kaka geutanyoe. Bék bijak gohlom imat jaroe malem. Nyoe kurang nyoe kutapeugah. Cit han geujak dak geuwoe gampông na aneuk muda. Soal jika kita ditanyai orang, beumasalah lé malam nyoe. Jika watée neuwoe u gampông droeneuh nyang mondok-mondok inoe, na aneuk muda nyang teubiyeu-biyeu meureujoh-reujoh i babah lagée sumiek keunong teupuek, neujak Tuhan. Na nyang teuôt jak. Geupike gobnyan jak umrah geujak. Han geujak. Karena geutanyoe na hareuga diri ureuëng dayah. Leubeh-leubeh tanyoe nyang inong-inong. Teuh-teuh gampông beujeuet keu suri contoh teuladan akhlak nyang baik nyang geupeurunoe lé gurée-gurée inoe. Nyan beuna tapraktekkan watée trok gampông. Nyan di Honda nyan Teungku, hana ituri ureuëng-ureuëng susah, hana ituri ureuëng seumayang, hana ituri ureuëng samadiah lam gampông. Bak lôn ideh lôn peugah di Aceh Utara, kon hinoe di Aceh Selatan, han teumé oke malam nyoe. Nyoe watée jipuplueng Honda nyan rot binéh meulasah mungken lagée nyoe Teungku. Nyan ganggu seumayang gob. Di ureueng seumayang teungoh geukheun, "Inna salati wa nusuki wa suzuki wa satria." Nyan deungoe, peue bahaya Honda nyan? Kon Honda bahaya, pengemudinya hana lulus sensor SIM. Bak polisi tidur, ipeulumpat. Ya, Pak, kan? Ah, polisi, Pak. Ada nyang sangat bahaya inan, Bang. Bèk neupeulumpat bak polisi tidur. Meusapat igoe droe, meuteubang igoe Honda. Lewat lom keudeh teungku, bu, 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 lewat teungku. Na ureueng meuninggai beuklam teungku. Ilewat Honda nyan teungku, beh raya tu. Keuneupot, kon iplah teungku, iwie. Ureueng Samadiyah teungku muwat-wat, gabuek gob-gob, reuloh ka Fatihah gob, anco surat-surat Al-Ikhlas gob. Teungoh kheun, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad," krum tu tiga, lam lungkam ujung kat. Nyoe keuh nyoe ummatul ijabah, ummatul dakwah nyang peureulèe tadakwahkan lé geutanyoe. Maka umat hana leubeh, tok dua boh umat. Nyoe uroe nyoe nyang peureulèe beurhati-hati. Kana aliran-aliran, kana nyang jeuet apai Quran 30 juh teungku, kana istilah hana payah lé buet Quran, jeuet geuduek Quran, sabab ayat Quran kana dalam jiwa gobnyan. Maka geutanyoe sangat beurhati-hati, karena musoh Islam nyoe hana mungken kafé ijak dari luwa, ijak tôb masjid, ijak kafé dari luwa, ijak segel meulasah, ijak kafé dari luwa, ijak tôb pintoe dayah. Ini barang mustahil, tidak mungkin. Tapi mereka menanamkan rasa kepudaran, rasa cinta kepada agama, sehingga mereka terpecah belah melalui lewat aplikasi-aplikasi yang mereka luncurkan, sehingga generasi-generasi nyoe akan hancur. Padahal generasi ini, "Al-Islamu biyadil fata," kata Nabi, Islam ini akan berjaya jika ada di tangan kaum pemuda. Nyoe harapan bangsa. Dikala pemuda-pemuda dan generasi tingkat SMP, SMA telah diracuni oleh mereka, awaknyan hana payah jak tôb masjid, hana payah segel meulasah, tinggal menunggu masa generasi ini saja. Maka berputarlah putra yang na dalam jiwa jih. Maka ureueng awai geukheun, Sisun-sun bacut, meukeusudara bahase jipreh-preh teut, jineuk peukafé dum ureueng benci agama Islam, luwa ngon dalam. Jiprang meubura, luwa jipiret dalam jikuran, meumacam-macam jiba peusuna. Mubèk taikot lagèe jipaban nyan surohan, bèk tapeucaya. Tanyoe Islam, iman tajaga, peusidroe Tuhan Nyang Maha Esa, Nyang Maha Esa. Iman jaga, akidah bukong, supaya geutanyoe seulamat. Karena perjalanan udeb nyoe, Teungku, kon di donya sagai, Abu yang terhormat. Perjalanan kita sangat panjang. Nyang keujih kheun lé bit meunoe, perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Ipike han jeuet kulé, jeuet wahai. Mana kau kulé? Perjalanan cukup jiôh. Secara garis besar tapeugah, peuet boh alam geutanyoe taudeb. Alam zar, alam kandongan. Tanyoe sikureueng buleuen neukandong lé ureueng syik di dalam alam zar, alam kandongan. Hinan Allah neukirém raseuki sehingga geutanyoe lahé dalam ruang nyang begitu sempit. Troh donya lam alam bercocok tanam, masa hana treb. 50 thon, 60 thon, 70 thon paling tiga. Na sidroe-droe ureuëng teungku nyang 100 thon, nyan hana normal lé, uroe geupike malam, malam geubayang uroe. Ék geupike donat, donat geupike nyan. Pajoh, pajoh. Geuhirup. Selanjutnya, peue alam teungku? Alam makbarah, alam kubu. Alam kubu nyan teungku meuribée thon taduek hinan. Alam nyang begitu sempit. Nyan alam transit dan tabeurangkat lam blang padang mahsyar menuju ke terminal nyang geutanyoe tuju, syeuruga dan neuraka. Persiapan udeb sangat tinggi. Maka aneuk muda dan panitia bak malam nyoe item meureuôh reuah, item meususah payah. Karab saboh minggu ipersiapkan nyoe. Bahkan ulôn tuan lagée nyoe malam teungku, rab kadang-kadang karab kuweuet jaroe teuh bak tabeuet HP teungku. Kon teungku hinoe mantong teungku. Teungku papa laén meunan cit. Sijeuem sidroe ureuëng telepon teungku. "Assalamualaikum teungku." "Waalaikumsalam." "Bék tuwon teungku, bak lôn acara dakwah malam Rabu." Gét lôn seuôt. Lôn cok lôn peuduek HP na siat ka. Geuding, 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 geuding tu HP lom. Lôn cok lom, "Assalamualaikum teungku." "Waalaikumsalam." "Bék tuwon teungku, dakwah bak kamoe malam Hamé." Gét lôn seuôt. Na sijeuem keumudian ka su lam HP, "Assalamualaikum teungku, bék tuwon dakwah bak kamoe teungku malam Jumaat." Gét lôn seuôt. Karang hai lé lôn seuôt teungku, kon panitia hinoe mantong telepon panitia pala laén. Reuncana lôn nak jak bak Serba 35, lôn nak bloe meusen insya Allah saboh, soe nyang telepon insya Allah jok lôn meusen. Kembali kepada alam nyang tawoe keudeh, maka panitia malam nyoe meureuôh reuah, meususah payah. Walau hék tanpa terasa, pakon keuhadiran geutanyoe bak malam nyoe, buet geutanyoe bak malam nyoe, mandum neubayeue lé Allah. Sesuai dengan kepayahan, sesuai itu juga minimum upahnya yang akan diberikan. Malam nyoe, droeneuh Abu, aduen lôn sekalian, ureuëng syik nyang terhormat, santriwan santriwati, neuduek dalam bon sateuk ka itreun ié ujeuen, bék lé tameulakée jinoe. Bon. Óh lheueh nyan, droeneuh mi meunyoe i rumoh neuh neuduek ateueh sofa, ataupun teungoh neuéh-éh keudroeneuh neunonton sinetron Tujoh Serigala lapan ngon droeneuh. Meusu tapeugah. Tapi neutem peuluangkan watée di teungoh jeuem, 2 jeuem neujak duek keunoe. Ingatlah, bak saboh masa dika geutanyoe bangkét lam blang padang mahsyar, sungguh berbeda alam dengan alam uroe nyoe. Hinan bayaran geutanyoe akan tarasakan. Hinan akan geubayeue tuntas mandum. Uroe nyoe teukeudi geubayeue lé Allah kon bayaran akhirat, pusit DP untuk akhirat. Sehingga na teungku-teungku nyang kaya, na abi-abi dan walid-walid nyang mudah rezeki geubri lé Allah Taala. Itu DP di dunia dan cok nyang asli di akhirat. Hideh cok BPKB di akhirat. Neuduek laju beuthat itôh ujeuen, beuthat itreun bon, bék neuwéh ni. Bék neuwéh, bék neuplueng meunyoe itôh ujeuen that teuk, sabab ilôn hana bulut ku hinoe, idroeneuh hom. Hai meukeusam jih geubayeue, geubayeue nyang meunan lé Allah. Sabab nanggroe akhirat berbeda ngon nanggroe donya. Lam donya mata uroe jinoe 156 juta kilometer ateueh ulée teuh. Mata uroe jinoe 156 juta kilometer ateueh ulée geutanyoe, Teungku, mata uroe jinoe. Tapi jika ibleuet uroe, ateueh aspal, Teungku, meunyo hana tapakék sandal, hana tasôk silop, hana ék tatheun. Bahkan na nyang pakék payong jak lam tarék uroe, 156 juta kilometer. Coba kita bayangkan, jikalau kiamat tiba. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. Apabila langét ngon bumoe nyoe digoncangkan deungon goncangan nyang paleng dahsyat, وأخرجت الأرض أثقالها, bumoe akan ipeuteubiet alat nyang dikandong lahar-laharnya. Bak uroe nyan datangnya kiamat. Mata uroe donya 156 juta kilometer. Watée datangnya kiamat, geutarek lé Allah geugulong mata uroe di antara meusampôh deungon ujong ôk. Manusia bak watée nyan meuledak ulée, Manusia bak watée nyan na nyang eu ngon pruet. Manusia bak watée nyan na laseuk ngon punggong. Manusia bak watée nyan klik mau ong-ong luar biasa. Kehidupan mereka adalah nafsi-nafsi. Meunyoe ikheun ngon bahasa Inggréh lé awak nyoe, mengkles-mengkles, mengkleh-mengkleh. Nyan watée geutarek mata uroe. Coba geutanyoe bayangkan hinan nyang akan tajak lam blang padang mahsyar. Meuribée thon. Meuribée thon. Na ureuëng nyang jak lam blang padang mahsyar teungku, jitôb lé awan nyang sangat hitam, mereka tidak tahu ke mana akan meluncur dan berjalan. Dan na ureuëng bak watée nyan teungku lam blang padang mahsyar pula nyang akan berjalan teungku seupôt-seupôt. Dan na manusia bak watée nyan nyang berjalan penuh dengan nur dan cahaya iman. Mereka sampai kepada titi siratal mustaqim. Bak watée nyan hinan geubayeue, "Sab'atun yudhilluhumullah," neupeugah lam kitab. Neupeugah lé Nabi, tujoh boh golongan manusia bak watée nyan nyang neupeuseulamat di teungoh haru-hara padang mahsyar nyang tidak menentu kapan berakhirnya derita. Tujoh boh golongan manusia nyang seulamat lam blang padang mahsyar, mereka mendapat naungannya Allah. Bak watée nyan hana naungan nyang laén illa dhilluh, kecuali bantuannya Allah. Makanya deungoe malam nyoe akan lôn tuan kupaskan satu persatu. Meunyoe na roh droen lam kawan, neupeurtahankan neuduek mantong. Meunyoe hana roh, beudôh ya Allah. Hai meunoe muphom, hana roh, beudôh ya Allah, ya ibadat, ya taubat, mangat roh dalam nyan muphom lôn. Nyang peurtama, ureuëng nyang seulamat lam blang padang mahsyar singoh, imamun adilun, peumimpin nyang adil. Siapa mereka pemimpin yang adil? Pertama, pemimpin negara, kepresidenan. Yang kedua, provinsi, gubernur. Itu pemimpin. Dan yang ketiga, bupati tingkat kabupaten. Dan yang keempat, camat tingkat kecamatan. Empat camat. Empat lagi. Camat, pemimpin. Óh lheueh nyan penguasa, Pak Kapolsek, pemimpin. Óh watée lheueh nyan, tanyoe abi pemimpin cit. Hai pemimpin dayah, iran kok geulak, kata lukeh. Ya, pemimpin tanyoe. Tapi nyang paleng rayeuk kan pemimpin tingkat kepresidenan sampai tingkat kepala desa. Nyang paleng rayeuk pemimpin adalah pemimpin rumoh tangga, lagée lôn peugah bunoe. Nyan pemimpin ulée kuda pemimpin. Maka, jika kita salahkan seorang presiden, yakinlah presiden itu hasil daripada ureuëng gampông atau lam kaka takirém watée. Jika taneuk peugah hana paih gubernur, oh, gubernur nyan ureuëng pané, ureuëng gampông, atau lam kaka ureuëng gampông itu duit, keudeh watée. Maka nyang rayeuk pemimpin rumoh tangga, mereka mampu mendidik generasi nyang akan tapulang nanggroe, tapeujaroe agama, nyang akan takirém jeuet keu presiden, keu bupati, keu gubernur, keu anggota dewan. Mereka-mereka nyang na dalam kaka geutanyoe uroe nyoe, ureuëng nyoe teungoh nyang mat peuranan. Meunyoe taneuk peugah pemimpin teungku, ék setara teungku pemimpin rumoh tangga, lakoe deungon presiden, setara. Presiden na istana. Nabi putra geupeugah, "Baiti jannah, jannati, rumahku syurga bagiku." Geutanyoe, "Baiti nari, rumoh lôn neuraka bagi awak lôn." Uroe seupôt tampoke tamiyueb, saboh-saboh tapoh aneuk miet, peurumoh tagak bak labang tasalah. Tanyoe brok akai. Ya. Teuma teungku, meunyoe rumoh geutanyoe uroe nyoe, nyan keuh nyan istana, meunyoe presiden na istana. Berarti lam istana nyan payah duek raja. Nyang keu geutanyoe lakoe bék teungiek-ngiek jeuet keu raja. Óh lheueh nyan peurumoh, peurumoh teuh permaisuri. Óh lheueh nyan aneuk teuh, aneuk rakyat jelata. Ka jeuet keu negara rumoh tangga. Rumoh tanyoe istana, rumahku istana bagiku. Suami aku seorang raja. Istri aku sebagai permaisuri, peurumoh raja. Aneuk rakyat jelata. Beugöt-göt tajaga aneuk, bék sampai idemon raja. Bék sampai itot istana. Maka bupa pemimpin rumoh tangga nyang paleng rayeuk, Akan geutuntot singoh tanyoe lakoe-lakoe hanjeuet tamong syeuruga meunyoe hana lewat fardhu ain peurumoh ngon aneuk. Malam nyoe ureueng agam bukon, iron duduek di mantong. Kamoe agam hanjeuet tamong syeuruga. Itanyoe jeuet jak majelis taklim, jeuet jak u meulasah, jeuet ratib, jeuet duek iktikaf, jeuet meuseudeukah, peugah mulod tanyoe panitia, meuseudeukah tanyoe bos, dumpeue amal ibadah tanyoe. Jak haji tanyoe 15 ribèe goe, dalam di meusigoe goe laiba. Ubena amal ibadah, meunyoe peurumoh geutanyoe pasék hana lewat fardhu ain, aneuk geutanyoe hana jeulaih teungku. Nyan teungku tanyoe hanjeuet tamong syeuruga. Tajak singoh tiket syeuruga ka bak jaroe nyang meunoe tajak. Tapeuleumah lom bangon teuh. Hei, tamong syeuruga tiket. Nasihat kana ureueng hôi likot. Wahai malaikat, ya ureueng agam nyang bak tiket syeuruga nyan na urusan mantong ngon kamoe, bèk ilèe neupeutamong. Geujak geumat geutanyoe teungku hinoe bak ulèe. Oh, dong lé. Geujak malaikat, na awak hôi likot. Ban takisah likot teungku, ika peurumoh ada teungku, ka idong itumpang keuieng meunoe teungku. Ban tangieng, tanyoe likot, "Ye, kah ke Lela?" Lela, Lela, na Lela lam kawan nyoe. Meunyoe na pinjam nan lheueh dakwah cok pulang. Lôn hana peue Lela-Lela. Wahai malaikat, nyoe lakoe lôn memang lam donya. Bèk neupeutamong gobnyan lam syeuruga. Pakon geutanyoe? Peue pakon-pakon malaikat? Kupoh droe-droe lôn tu, kan keupoh malaikat nyan. Tapi malaikat pun urusan lé awak kah. Lôn hana geujak bak majelis taklim lé gobnyan. Gobnyan geujak buet sidroe geuh, geumeuseudeukah sidroe geuh, geujak seumayang Jumat sidroe geuh, dumpeue amal keubaikan. Ilôn hana geuyue jak saho, i gob jak beuet uroe Jumat, i gob jak beuet uroe Minggu, ilôn geujak teuh pisang goreng nyang ma geuh. Hana péng. Hana geujak beuet, hai malaikat. Nyan bak watèe nyan teungku, peurumoh geutanyoe teungku, hana lé gaséh sayang ngon tanyoe, urusan nuraka teungku hai na meugoe-meugoe nyan. Nyang keuh bak watèe nyan, rab geureubot tiket teungku bak ureueng agam. Nyang meunan, cok keu kah keudeh Lela. Ureueng agam teungku walau hana janggot, geutran janggot singoh teungku, troh u pusat, rab geutarek troh u pusat. Geugupi lé malaikat, rab geugupi. Ui, geupeupok-pok bak teungoh nuraka tu. Beudôh ureueng inong teungku keuneuk jak tamong syeuruga, gobnyan kana tiket lakoe, geubak ka talu lakoe, lakoe talu tender. Bak keuneuk jak keuneuk tamong syeuruga teungku, ikhan Chevrolet awak demo neulikot. Oh, malaikat, oh, nyang mak kamoe, weh, tamong. Rupa jih awak lam kaka tu nyang ka hana habéh lé taprin ka blah ding tuléh di beda ladôm. Ban troh keunan mantong, "Ye kah agak nyak li, nyak li." Malaikat, hana nyak li, nyak li malaikat. Ayah lôn supir moto Pelangi. Ayah lôn supir moto LR troh 3 minggu 3 goe jak mita rezeki keupada lôn. Óh lheueh nyan ayah lôn sang seorang pelaut. Gobnyan dari 3 goe. Ayah lôn seorang abdi negara. Kadang-kadang 3 minggu hana 3 goe rumoh geujak bak tugas. Ayah lôn na pekerjaan di luar. Maka pendidikan lôn seubeutôi jih untuk Madrasatul Ula, sekolahku yang pertama adalah ibuku. Tapi mak lôn malaikat, hantom geuyue beuet lôn meusigoe pih. Malah geupeugah duek ngon gobnyan nonton TV sabe-sabe. Meunyoe hana kujak sikula malaikat kon, kon, kon. Ka geurayu malaikat gobnyan. Ka geucurah malaikat. Malaikat kon, meunyoe hana kujak sikula, geupoh ku, hana geukeumong pat-pat. Tapi meunyoe hana kujak beuet, sileue meuntée gobnyan hana kupu. Berarti gobnyan neucok neupeutamong dalam nuraka, awak lôn peutamong lam syeuruga. Geureubot tiket bak ureueng inong bak peurumoh teuma. Nyang gawat that, geucok, geutarek ureueng inong, wih, geupeupo teungku. Paih bak teungoh nuraka, di sampéng lakoe keunoe. Bang gisa lakoe, "Eh, gata goma peubuet keunoe, bèk geubuet lé keu demon lawak nyoe." Ini kalian ka han lheueh tanyoe pemimpin. Nyang keujeuet malam nyoe hana teucerita sejarah Nabi secara mendetil. Tapi tapeugah mantong, Rasulullah keberhasilan cara geumat nanggroe, geupimpin bansa, berhasil geuba agama di teungoh reun-mareun donya, di teungoh manusia ka soe paloe, tapi mampu geudamaikan ureueng teungku deungon teuntram aman sentausa, hana leubeh deungon limong macam. Lam Quran Teungku kalon, "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahida." Syahida makna jih neutangieng secara bahasa kamus ataupun bahasa umum, monitor arti jih. Monitor. Rasulullah dilahirkan geumonitor, geutamong dalam tuboh ureuëng tuha. Nabi menghargai orang-orang yang tua. Olehnya Rasulullah geutamong lam tuboh aneuk muda. Nabi bergaul dengan aneuk muda. Bahkan komandan operasi peperangan di kala waktu itu geulantik usia 18 thon aneuk muda. Padahal na ureuëng nyang hebat, ureuëng nyang tampil, nyang mampu di dalam peperangan, Teungku. Al-Barrah di na hebat ureuëng, mampu geuasah keuris, geupeupo panah tidak akan pernah meleset. Tapi Rasulullah neupeutron SK kepada sidroe pemuda yang umur 18 thon untuk pimpin peperangan di kala itu. Itu sebuah bukti yang bahwa pemuda ureuëng geupeujaroe agama, harapan bangsa, Rasulullah wafat meutitipkan bak geutanyoe aneuk muda. Ka. Nyang keudua, wa naziran. Nabi neupeuingat umat teukeudi rhot lam salah. Wa mubasyiran, perjuangan Nabi memberikan kabar gembira, syurga ngon neuraka neucerita. Selanjutnya, wa da'iyan, wa da'iyan dan mendakwahkan, Nabi geudakwah, baik secara sembunyi maupun terang-terangan, perintah Allah bak Nabi. Selanjutnya, yang paling terakhir, yang kelima, wa sirajam munira, bak ujong ayat. Peue makna wa sirajam munira? Memperagakan kebajikan. Maka tanyoe pemimpin-pemimpin dalam rumoh tangga, meunyoe ingin berhasil rumoh tangga nyoe, rumoh tangga sakinah, mawaddah, warahmah, wa sirajam munira, peragakan kebajikan. Bila hana taperaga kebajikan, rumoh tangga geutanyoe kon teujadi sakinah, mawaddah, warahmah, tapi bak ujong wal meuramah. Meuramah teuma mandum lôb lam neuraka. Maka peraga kebajikan. Tanyoe sidroe pemimpin, pemimpin imum. Tanyoe ureuëng agam beuthat sibok di masjid. Beuthat tanyoe ureuëng agam bileue di meulasah. Beuthat tanyoe na tugaih pat laén. Minimal paleng kureueng peraga kebaikan lam sibuleuen sigoe beuna dong imum i rumoh ngon peurumoh ngon aneuk teuh. Nyoe peurintah. Nyang deungoe beugöt malam nyoe, malam singoh ka jeuet mulai seumayang Maghrib berjamaah ngon peurumoh neuh, ngon aneuk neuh. Wa sirajam munira, memperagakan kebajikan. Ha, jika geutanyoe ingin peurumoh teuh beuitôb ulée, geutanyoe bék sôk ilôn puntông leumah pusat. Jika ingin aneuk teuh beusaleh, geutanyoe beuyak beuet. Jika ingin aneuk teuh beualém, tanyoe kuto-kuto droe meungon-meungon ngon ulama, meungon-meungon ngon teungku. Nyoe wa sirajam munira. Beudôh dong imum. Tapeugah bak peurumoh teuh, "Hai mai." Geutanyoe mai tahôi, asai ka na, asai ka tuha bacut mai tahôi. Meunyoe phon ban-ban meukawen nyan, ilô lidah teuh bak tahôi. "Dek, oh dek." Begitu ka na aneuk saboh, "Hai euk," keunoe ka jak. "Hai euk." Pam na aneuk dua boh, taboh na i Leman, ka jeuet keu mai Leman. "Euk, Pak Leman," keunoe. Nyan, Maghrib nyoe ilôn kudong imum i rumoh sigoe geupeugah i teungku, meunyoe berhasil rumoh tangga peureulée beuberhasil, wa sirajam munira geuyue peraga kebajikan. Karena lôn imum, imamun adilun, kudong imum sigoe. Tanyoe ureuëng inong, watée lakoe teukeuneuek dong imum, bék tapeualergi. Geutanyoe cukôp gura. Tapeunyét-nyét geuh. Lagée aneuk miet, ijak sikula geupeugah lé guru, "Nak, kalau kamu pulang ke rumah nanti, jangan masuk. Terlebih dahulu berikan salam." Iyue bi saleuem. I teungku hinoe pih geuseumeubeuet watée uroe dan malam geupeugah, "Neuk, tawoe u rumoh bi saleuem beuh." Göt, ban dua droe guru pendidikan umum dan pendidikan agama, woe u rumoh bak aneuk geutitipkan adab untuk bi saleuem. Itanyoe, iwoe aneuk poh 1 uroe bak sikula, itok-tok pintoe teungku. "Assalamualaikum," ibi saleuem. Kok bangga ayah aneuk geutanyoe ka mampu praktekkan saleuem nyang geuyue lé teungku dan saleuem nyang geuyue lé guru sikula. Geutak brat bangga, ini geutak brat bangga aneuk geutanyoe. Tapi apa yang terjadi? Geutanyoe mi teungoh taseumeurah ngon andok oh noe ideh bak mon teungoh tarah bajée. Meu-eu taplueng keudeh bak pintoe keu tapike jamé. Tabuka pintoe, plak ban tarah pintoe, ban takalon ka aneuk teudong ikeue pintoe. Takheun, soe bi saleuem? Lôn, ma, geunan manyak bi saleuem. Rot ija-ija gob bak geuplueng. Ipike lé aneuk miet, "Ié, ilôn geudhôt ku lagoe, teungku geuyue bi saleuem watèe woe, guru geuyue bi saleuem watèe woe." Ilôn geutanyong ma keu saboh teuk, ma nyang ka na ho kuba. Nyang meunoe si geutanyoe mi, lakoe nyoe na lakoe malam nyoe, teungku, nyoe keuneuk dong imum, bugret teungoh i rumoh, aneuk nyang ka jeuet-jeuet keu imum. Bang keuneuk dong imum geupeugah, "Hai mai," geupeugah, "Teungku, Sirajam Munira memperagakan kebajikan, lôn kuat dong imum." Itanyoe tatunyok aju, "Soe imum?" "Hai lôn." "Droeneuh?" "Jeuet neuh?" "Hai jeuet ku." "Hana hi agoe?" "Adak hana hi lôn bi manusia." "Adak manusia gohlom lheueh agoe?" "Hai ku ikot droen, ubak gura su." Hai lam kitab Mahli geupeugah kan, göt su syarat geupadub lé, lheueh keu-16 geupeugah. Taikot laju, taniet lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, kok seunang ku. 20 boh kalender maté ka kumeukawen keu gobnyan, hantom geulakèe dong imum. Malam nyoe keuneuk udép boh kalender maté, biar dia keu dong imum." Jeuet laju takheun, "Lôn imum." "Alhamdulillah, bang. Alhamdulillah." Lam até teuh, ka blaih ka oi uroe nyoe, ka tem dong imum. Tapeugah, "Bang, taseumayang bak awai watèe." Tanyoe tujuan ka laén, teukeudi han sah eunteuk jeuet taparak, teukeudi ngon na watèe ngon taseumayang laén. Tacok aju teungku sajadah nyang musala siap, taleueng beugöt lakoe teuh. Mugreb nyan barô ineuk dong imum, barô kan meukemakmum hana rôh eungkong nyan. Taleueng aju musala, tapeugah bak lakoe teuh, "Bang, beumereng bacut meunoe kiblat, sabab idroen barô mugreb nyoe meuho kiblat." Meunoe neudong. Siap, bai dong lakoe. Hai, ureueng Aceh beudeuek bangai dah hana geujak peuet dekat Fatihah, ayat saboh bak geuplueng-plueng jeuet geuh. Nyoe keuleubihan ureueng tanyoe. Hana jak peuet bèk keudeh teungku. Di tingkat Fatihah jeuet geuh. Di tingkat saboh ayat, ayat-ayat pendek geutanyoe, na geulewat-lewat rot seumeujid, sabab bileuen na geupeusoe kasét dan dang jeuet seumayang mugreb. Geudeungoe-deungoe meudua krek. Siap ka geudong lam até geuh, alhamdulillah ka ibi dong imum sigoe droe keu mugreb nyoe. Lé peurumoh ku. Ya, di inong geutanyoe idong di sampéng, inging ateueh kupé tanyoe. Ék jeuet geupuhan, ya Allah. Teukungieng treb-treb hi gobnyan mubah-ubah geuh buleuen Raja Timoh. Ya, peurumoh tanyoe kok seunang, hai bang, nyang tanyoe dateng dari imum meusigoe, nya kan? Pajan kawén dah? Tanyong kok bak ureueng keuneuk kawén. Yo, dakwah malam nyoe, di dakwah kem-kem hidayah sabab nyoe. Ureueng nyoe geubuet tapi paling cok juara mantong bunoe. Okai lé. Ka geutanyoe sampéng. Aneuk geupeuet boh gobnyan. Idéh likot aneuk geupeuet, peurumoh saboh, empat sehat lima sempurna. Ka geudong laju. Di aneuk likot nyang tuha, icukée adik. Adik, mugreb nyoe, nyai mu. Keu adik, hambang dek lé that peugah haba ipoh lé ayah. Hana yo kutu abang. Abang hana yo, baroe nyan mamak-mamak ilhat bak lapang rot jeundela bak keudè jambé kupo lé ayah. Rupa jih nyan tanyoe hana beutôi di kuana aneuk hana jeulaih tanyoe tadi. Nyang keu jih tanyoe ka trok keunoe, yo beubeutôi, yo beujipuban malam nyoe. Man buti tajak beudakwah, meunyo kon untuk tajari perubahan udeb. Ka. Allahu Akbar. Imamun adilun, imum nyang adil. Lumpah payong lam blang padang mahsyar. Latée kana payong nyang saboh. Latée peurumoh meunyo nyan imum payah taba payong kuneng merek BPD sang gobnyan. Di peurumoh geubi, geutakbir teungku. Lakoe Allahu Akbar. Salah, dosa teuh. Meunyo aneuk miet hana salah, aneuk miet salah, hana dosa. Na ureueng peugah ladôm tapeubuet aneuk miet mantong ubeut gohlom roh sui. Peue tapeubuet aneuk miet nyan? Kon salah ikheun, kon dosa ureueng peubuet. Ka teunggi-nggi ureueng peugah nyan. Hana dosa hai teunggi-nggi. Aneuk miet saba. Peubuet laju. Itanyoe takheun barô, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun lé aneuk miet, "Bismillahirrahmanirrahim." Pat meunan geude aneuk miet, "Qul huwallahu ahad." Tapi tanyoe, kheun barô neuk, "Qul huwallahu ahad." Ikheun jih, "Qul huwallahu jahat." Allahu samad, Allahu jamat. Lam yalid wa lam yulad. Dikeue lam miet. Bulit-bulit, bulat-bulat. Bah meunan dikeue aneuk miet, han teu usai. Tanyoe nyang payah tapeurôh supaya bék berdosa. Geubeudôh teuma. Manyang dari mum nyoe nyan aneuk miet teungku, oh, aneuk miet ka lagée sangkar kala. Allahu Akbar. Peurumoh. Allahu Akbar. Aneuk miet likot meunoe-meunoe. Allahu Akbar. Aneuk miet meunoe hayak-hayak droe. Nyoe kan berbuat banyak nyoe, berbuat satu tronton. Ya kan? Lakoe teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Latée peurumoh, iju geulagoe. Ya Allah, hana rugoe uroe nyan 15 manyam jeulamé geulakée kureueng limong kupeukureueng. Dudoe geumutang geumeukawen 10 untuk hana geubayeue. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Peurumoh likot kok geumbira, ka berhasil baca Fatihah lakoe. Amin. Seumayang Maghrib teungku, baru saboh rakaat, baru amin, jeuem karap teungoh lapan. Ka keuh, dudoe meugeudang teuk teuingat keuh, peue ayat kubaca. Nyan ka meutheun bak ayat. Keu ya beuh geude. Latée keu peurumoh keuh, kok treb-treb that mualat gobnyan. Ka treb-treb that lagoe teureuti. Lakoe ka geudong, peue ayat kubaca, peue ayat, ayat cinta, peue ayat. Rupa jih teungku, na teuingat geuh saboh ayat teungku. Na geujak bak dakwah lagée malam nyoe, tapi hana geutamong lewat laju, na geupeugah seujarah Raja Abraha, ya, jak panco Ka'bah Baitullah, geuabadikan dalam Al-Quran dengan surat Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka Bi Ashabil Fil. Meubaca tiga nyan ayat gajah nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Udah kedua gugum kata trek tu. Alam, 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 alam. Nanti peurumoh keujeuet na alam na. Nyoe payah kubelok bék keunong alam. Geubelok lom ayat teungku. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam, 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 alam. Latée peurumoh keujeuet alam, karab poh 9 mantong seumayang Maghrib mantong lam alam di apa nyoe. Di aneuk meucing plot di likot, ayah, alam kubur. Karab jeuet kumanyét saboh ayah hana kumah. Komplain lé aneuk, "Ya, wa Sirajan Munirah, lheueh taseumayang, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tanyoe ureueng agam, "Cok jaroe jok keu peurumoh di likot. Nyoe resep lôn peurunoe." Cukup lé ureueng ka berhasil lheueh bukek resep lôn walau tanpa pemeriksaan tensi darah. Baik darah tiradu ngon resep nyoe. Ya, tatanyong bak peurumoh dilée seumayang, peurumoh tanyoe ka iduek, ka berhasil seumayang bunoe tanyoe. Itanyong, tatanyong bak peurumoh teuh, "Hai istri lôn, soe gata, soe lôn?" Nyan awak nyoe ka gla-gla tujoh nyang jih jeuet nyan. Lôn kawin deungon peurumoh wah. Di nyoe peurumoh tanyoe hana beuet teungku nyan dok ikhém teungku dan nyang meunan. Soe gata, soe lôn. Soe gata, soe lôn. Aci acak buku nikah lam mari. Alah, lôn si Mar, panggilannya Marlboro. Droeneuh Dun, panggilannya Dunhill tinggi. Nyan hana turi droe lam peurumoh tanyoe. Tanyong sigoe teuk. Soe gata, soe lôn. Oi, gawat that malam nyoe pertanyaan. Ka lagée pertanyaan Mungkar wa Nakir, gohlom tamaté pertanyaan ka teuglong. Tanyong sigoe teuk bak keunoe. Soe gata, soe lôn. Ijaweueb lé peurumoh tanyoe nyang na beuet. Droeneuh ureueng iwateuh lôn, lôn ureueng imiyueb droeneuh. Nyan ka jeulaih jawaban. Meukeusut jih peue droen ka neukhém ilée. Ureuëng iwateuh, ureuëng peurintah. Ureuëng imiyueb, ureuëng teurimong peurintah. Tajam that ulée nyoe. Buka. Kampung. Nyan ka ituri. Nyan tameuratéb dua goe watée ka lheueh nyan, buka tameuratéb jinoe. Mudah-mudahan rumoh tangga geutanyoe geubri rahmat, geulimpahkan rezeki, aneuk-aneuk teumeutuwah, tanyoe geupeujiôh daripada bala, mudah rezeki, nyang baroe saken meuténg paneng, tan keubeue tan kaméng, tieb uroe tapajoh eungkot meuneng, lheueh tameudoa keu-keu kadang geubri sie kaméng. Nyan tameuratéb dudoe preh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Peurumoh geutanyoe sabe-sabe deungon geutanyoe, mulai bak imum meunyoe pun beutôi peue hana, beutôi peue hana. Tameubuet jih geutanyoe nyoe. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin lazim. Nyan dum uroe nyoe yak beun han tem yak Samadiyah bak gob manyét lam uruk seunang pagi. Jinoe ka jeuet keu tradisi, na pulan meuninggai sagoe jih peungumuman malam nyoe tanyoe ban saboh gampông dak Samadiyah bak manyét jih. Sama dengan secara hakikat takheun meunoe, peungumuman malam nyoe nyang hana yak beuet, hana gleh rakyat dak Samadiyah mandum dak hadiah tapak sigoe sapo keu manyét. Ama han tem beuet. Nyang tem beuet jeuet. Nyang jak-jak nyan peureuté Aceh tok-tok, lheueh tôh iek gok-gok hana rhah. Nyang jak Samadiyah laju. Geuduek geuramé, watée peuphon Samadiyah tok Teungku Imum nyang na beutôi ngon gurée dayah meupeuet droe. Ilikot watée geusotir lé malaikat jih awak lôn inong janda malam baroe nyan. Jih aneuk muda tukang main chip lam HP peuet boh B sapo. Jih hana jeulaih awak pajoh riba. Awak geutulak-tulak doa. Teungku Imum meukeubôh babah geuh. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina, ya Ghafuru ya Rahim. Iji kheun di likot Teungku. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin lazim, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batina. Oh, matina, di kana maté, ka maté nyan. Di malaikat geupeue nyan, gara-gara ngon nyoe, pung, lé gurée sigoe. Eukui manyét, kadang meujeuet teungoh manyét, eukui keu awoe kah, kadang meutibah lông-lông. Igop ikheun qul huwallahu ahad göt keudeh gobnyan na geujak beuet geutuka-tuka geubalek-balek keudroe geuh. Geukheun qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Gobnyan hana ileumèe balek-balek keudroe. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun ahad kufuwan lahu. Lheueh pané ileumèe gobnyan sidroe. Maka peureulèe ileumèe, peureulèe. Jadi nyang lakoe baca ju doa. Nah, bang neubaca doa keudeh bang. Karab lé insya-insya hari mugrib gohlom siap tanyoe. Tabaca ju doa Teungku, peurumoh tanyoe ka hana teu'oh arti. Hana buku. Meudua teutok pih sagai. Oh, Nabi likot ngon geutegur, ho, nyan teungoh itôh ujeuen, doa lakèe ujeuen nyan bangai. Pane na geujak kheun nyan, sabab hana ureueng carông likot, tapi keudroe-droe teuh dua teuh. Tameukawen jameun pih baru ngon bak pisang mandua teuh. Ka jeuet nyan jih lé. Nyan tameudoa ju, beudôh ju lakoe, ngat jeuet keu pahlawan, ngat ituri lom tiga. Memang 20 thôn tiga aku dan minum, tapi krak mulai doa ini sampai doa teuneulheueh. Ya, gitu. Nyang geubisan lôn likot nyoe lôn baca doa enteuk nyoe BLT keucok baroesa nyang keubah bakah ka bi keulung lôn rukok. Keulung laju doa Teungku lakoe geuh. Bak phon sagai raya. Bak teungoh, ka teungoh peurumoh geuh likot. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Peurumoh geuh likot. Amin. Udah geusumbong lom. Allahumma bak phon hana doa tapi ngat hi doa. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, innaka ala kulli syai'in qadir. Ipeurumoh geudeungoe kok na doa meunan. Dudoe sampai waladhdallin, meusigoe keunoe amin. Amin. Udah utamah beu tu likot. Allahumma bismika Allahumma ahya wa amut. Peurumoh likot tok reubah. Geupeugah lom, bang teungeut ku ilong, rupa jih doa tidur geubaca. Bèk lôn that doa teungeut lôn-lôn, meusikrek teuk mantong, oh, ka khatam doa sikrek teuk, geubaca sikrek teuk. Allahumma nawaitu bi raf'il hadasil akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Peurumoh likot, amin. Doa manoe junub geubaca. Ilikot awak hana manoe junub, amin. Nyoe peumimpin nyang adil, walau tapeugah meunan, Imum Payah Tadong wa Sirajam Munirah memperagakan semua kebajikan supaya geutanyoe meurumpok payong lam padang mahsyar. Nyan peumimpin neukalon. Ka. Nyang keudua, ureuëng nyang meurumpok naungan di blang padang mahsyar dikala ureuëng laén seungsara dan deurita tanpa henti-hentinya. Siapa mereka? Wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Pemuda-pemuda yang hidup kesehariannya dalam berbuat ibadah kepada Allah. Panitia dakwah bak malam nyoe, aneuk-aneuk muda nyang reuôh-reuôh susah payah, sehingga bak kurbankan teunaga dan anggaran geuh, geuatong ulôn tuan lom bunoe lé panitia keudeh bak jalan, teungku geuatong geupuwoe keunoe teungku, bèk salah jak anteuk dayah laén. Nyan neukalon, nyoe teungku, pemuda nyoe teungku, nyoe akan geubayeue lé Allah Taala teungku. Pakon? Karena anak muda ureuëng geupulang agama. Teungku, nyoe aneuk muda hai pakoe agama, agama ilakée idin bak geutanyoe di Aceh. Agama na, rasa beragama hana lé bak geutanyoe. Pakon? Nabi geupulang bak aneuk muda dan peumudi agama. Jika aneuk muda dan peumudi item pakoe agama, maka agama akan berjaya. Yakinlah. Tanyoe lôn piôh teungku, bak rakan lôn nyang hana patéh bèk sulet lôn neutanyoe, bak salah saboh masjid teungku lôn seumayang mugreb. Sabab ilôn teungku kon rata daerah lôn jak mugreb bak meulasah gob, bak seumeujid gob nyan rata-rata. Isya nyang hana ka troh teumpat, meunyoe suboh di rata-rata. Macam lôn kalon seuluruh Aceh. Bahkan teungku, na aneuk muda teungku, hai tem pakoe keu agama. Mugreb, ureuëng tuha teungku ipeuleueh ié azan teungku. Umu geuh ka 115 teungku. Meunoe watée geumat miet teungku. Allah. Irama azan ngon irama mo santeuk. Huat hana troh bar, pong reubah. Mudah lom geuteugom lom miet. Allahu Ak, pong lom reubah. Nyoe geutanyoe aneuk muda berdosa, teungoh geupeutanggung jaweueb lé Nabi. Karena Rasulullah neulantik tukang azan Bilal bin Rabah. Kok lagak tu teungku. Rupanya dengan suara bak azan teungku sangat terpengaruh teungku jamaah. Man nyoe lakée meu'ah ureuëng tuha. Lôn nyang peugah nyoe tuha si teungoh meunyeubri umu tuha di Allah. Pinjam nan siat malam nyoe. Inspirasi pemuda nyoe. Meuntri gara-gara geujak teungku nyan keunoe, kamoe-kamoe muda hanjeuet, kamoe tuha hanjeuet lé azan. Bèk lé na azan, miron si ka DPO malaikat Izrail. Meureuteuek bri. Nyoe teungku, aneuk muda ureuëng peujaroe agama. Nyoe ureuëng tuha teungku. Tayue azan ureuëng tuha, tayue dong imum ureuëng tuha. Nyoe leubeh-leubeh Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Syakban. Mang buleuen teuk ka puasa teungku hana treb. Mang buleuen teuk ka puasa. Taraweh, padub taraweh inoe? Padub rakaat meunan taraweh inoe? Lima. 20, nyan jok lam kawan lima. 20. Seumayang Isya peuet, seumayang witir lhèe, tujoh. Tajumlah taraweh 20, 20 tu, 27. 10 malam, 270 rakaat. Kali 30 malam, rab 1000 rakaat seumayang taraweh teungku. Tapeuleueh bak ureuëng tuha. Udeb meuseujid, peue meuninggai meulasah. Dijaweueb sigoe. Beungèh Nabi lagèe meunoe cara. Malam nyoe taperingati Maulid Nabi nyang geuyue lé Rasulullah taamalkan dan tapeubuet, taabadikan seumur hayat geutanyoe. Tanyoe tukang azan, tanyoe tukang dong imum taraweh, bileue lom aneuk muda, beuet tadarus lom aneuk muda. Troh bak 30 uroe itamong Ramadhan, teungku itamong malam uroe raya, takbir lom aneuk muda, takbiran pih aneuk muda, jadeh uroe raya teungku meunyeubut aneuk muda. Tayue azan ureuëng tuha, Teungku, malam pertama tayue dong imum ureuëng tuha. Ureuëng tuha nyoe ka lheueh tajam awai. Ka tuha ngon tiep lé lafwa. Geuazan sidroe, geudong imum sidroe. Jamaah ka na saboh saf, Teungku, 15 droe. Ya jamaah nyoe ilakée idin, Teungku, gadôh saboh-saboh. Imum lambat, pabrik padi berjalan, tatatho, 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 tatatho. Hana jan trok. Allahu Akbar, Teungku Imum. Alhamdulillahi, ka abéh lafah dari lom. Hirab, hirab. Gobnyan mantong hirab. Jamaah ka iplueng. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Geupitau likot, sidroe teuk tinggai ureuëng. Geutanyong, "Awak nyoe bunoe ka peunoh saboh saf, hôi ka?" Ka iwoe. Ma hana su tapak goe, icingklot. Mai kah lagée hana kawoe, hana soe gulong tika. Rupa jih bilék goe tinggai. Pajan maju agama. Ureuëng azan Teungku trok bak hayya 'alas salah, pok lé reubah ureuëng ka tuha. Hayya 'alas, pok reubah. Na aneuk dara peuet droe iwoe dayah ineuk jak seumayang taraweh u meulasah. Bai kalon ureuëng azan ka reubah Teungku, kumbong jakrong iplueng iwoe, ibalah. Roh keudeh u rumoh geutanyong lé ayah nyan. Hai nyak, pakon hana ka seumayang taraweh? Pakon ka kawoe awai that? Ayah, ureuëng azan ka meuninggai. Geukheun lé ayah, "Hai nyak, nyang azan nyan geuh nyan meunan droe geuh geuazan. Nyang azan nyan nan geuh Pak Wada deh, rumoh geuh lorong blah deh, umu 115 gobnyan. Ka bèk gapan, karab jeuet peusiap boh krut, si karab meuninggai." Kubu-kubu ka lheueh kuakueh baroesa sigoe ka kudoe lom han jadeh. Nyan ureuëng wakaf tanoh keu masjid, keu meulasah, han geujak gadôh aset keu pahala. Awak laén hana. Adapun aneuk muda, poh 3 jak u meulasah, poh 3 jak u masjid, bubu di, jak cuek ie kulah ira honda. Ka deungoe Teungku Imum jak cuek ie kulah. Ya, jak geukheun. Hai nyak, nyang biasa gobnyan. Pak Wada deh keu nyan, lheueh geuazan, pansang 20 menit. Lheueh nyan geubeudôh keu kamat, jak lom. Beudôh jak lom aneuk dara Teungku. Han maju Teungku. Tapi meunyoe aneuk muda tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagèe nyan iazan, na ibeudôh bulèe nyan. Ibeudôh berarti le bulèe, meuhan peue ibeudôh. Isambong lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagak that awak azan peungaroh Teungku. Na aneuk dara dua droe, malam nyan reuncana hana ineuk jak seumayang taraweh Teungku. Lagak that awak azan, idong bak pageue, ihôi ngon ni, "Boiti!" I Boiti na, na Boiti na. Oh, hana cit, nyan na pinjam na. Jika ada nama yang sama dan lokasi yang sama, itu hanyalah fiktif belaka. Udah baca sinetron. Nanti gabungnya dengan contoh. Meujingoe teuk, "Peue na Boiti?" "Ya, jak seumayang taraweh." "Hai kujak?" "Awak azan cukôp lagak." "Soe azan?" "Abang ganteng jih, Abang Dedi." Nyan neueu baru aneuk muda tatampilkan di meulasah Teungku, aneuk dara ka tertarik. Ibeudôh Teungku icok teuleukom meukeunong ruang, ipalek ju, iplueng keudeh u meulasah Teungku, itong iseumayang rab dua rah aki. Iék ju meulasah. Ban troh meulasah keudeh Teungku, na tabeng lagèe nyoe, ipeukiek di tabeng ikalon teuk ukeue, "Eh, beutôi Abang Dedi." Teungku, sampai lheueh seumayang Teungku, wab imum Teungku, wab ureueng azan lagak. Nyan, neukalon, nyoe Teungku, ureueng nyang ka troh, geumulai ju ureueng azan. Allah, ya Allah, la haula wala quwata. Jiplueng ureueng beukah meulasah. Maka peureulèe tampilkan tenaga-tenaga muda. Nyoe keuh nyoe tugaih Abi Hidayah untuk Teungku. Ya, geupeulahé kader-kader tukang mat agama tangan pemuda-pemuda. Ya, bèk aneuk muphom tugaih. Rupa jih Teungku aneuk muda ka abéh ka iazan. Pasti aneuk muda dong imum, bileue aneuk muda Teungku. Ureueng tuha dong seumayang taraweh lheueh poh 2. Aneuk muda, koi kureueng-kureueng 15, ka keudeh ukeue kolak lom teuduek bak thot tanyoe u rumoh. Nyan neueu Teungku, nyan aneuk muda. Ibeudôh waréh ureueng Teungku. Aneuk muda dong imum, kok tajam Teungku. Lagèe hai poh 3 malam Teungku ikoh bengkolam. Cepat that Teungku. Allahu Akbar. Jemaah di likot ka beudôh peugah-peugah, ka beudôh peugah-peugah. Imum tajam that. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamuna, tsumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunnal jahima, tsumma latarawunnaha 'ainal yaqin, tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Tanyong lé ngon kiban seumayang tarawih beuklam. Cukup mantap 20 rakaat. Ilôn meusigoe han teumé kheun Fatihah. Pajan takheun lagèe nyan ibalah lé Fatihah. Rupa jih Teungku, bila likot watèe tajam imum Teungku, konslet cit Teungku. Gohlom bèh geusaleuem Teungku imum jih ka icok miet Teungku, sambung. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Rab ireubot miet Teungku sampai balik. Subhanal malikil ma'ni. Teungku. Meubalek Teungku, ikheun lé imum kon ma'ni hai. Oh, rupa jih ka salah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ideungoe lé jamaah likot, oh, imum ubé raya volume ka iweng Teungku bileue. Igah lom lé jamaah likot. Wa maghfiratan wa rahmatan minallah. Ideungoe Teungku lé bileue, ijipigah lom. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina wa syafiina wa dhukrina wa maulana Muhammad. Meudeungoe lé ureueng tuha geubeudôh Teungku geumita tamèh, geuum tamèh. Sallallahu alaihi wasallam. Ureueng-ureueng tuha seumangat Teungku. Geubeudôh geugeureutak Teungku imum. Padub teuk traweh. 10 abu nyang ka lheueh 10. Tamah. Aja lé tamah Teungku ikam nyang ka na lapan. Tamah kamu daku lah, cok ilèe tiga limong tujoh lom. Ureueng tuha Teungku meugairah Teungku. Ya, Teungku meunyoe imum muda. Nyoe ureueng adan ureueng tuha, imum ureueng tuha, bileue lom ureueng tuha. Fadlan minallahi wa ni'mah. Nenek mah Teungku lam sagoe. Jamaah Teungku, ho, nyang iplueng jamok iseudot, laloe jih. Wa maghfiratan wa rahmah. Irugam jamok lam jaroe, seungab ureueng laén, ipeuleumah bak ngon di sampéng. Hai, malaria. Lam seumayang anti demam berdarah. Paju peubuet lagèe nyan ibadah. Ya, neukalon. Óh lheueh nyan itamong lom Teungku tadarus aneuk muda lom. Ibeuet Teungku, óh lheueh nyan malam uroe raya teuk bak 30 malam uroe raya Teungku abéh tadarus 29 malam. Malam keu-30 aneuk muda lom nyang tampil i meulasah i masjid Teungku. Luar biasa Teungku kentalnya rasa agama. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aneuk muda dikeue, itu lengon di sampéng dua droe. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Geutanyoe ureueng inong di rumoh tahui lakoe teuka jadeh uroe raya. Hai ayah, keunoe neujak siat. Balang toples nyang neubloe barô i keudè ngat taboh kueh ka jadeh uroe raya, teungoh tapreh jamé, pan neupeuduek. Ilikot pintoe, geubeudôh lakoe geucok toples minoe balang teumpat pasoe kueh uroe raya. Ban geucok geujok bak peurumoh geuh, ban geungieng lé peurumoh, "Hai ayah, hai, keupeue neubloe balang kriet?" Kiban balang kriet, punggong binoe, babah binoe, kiban tacok aneuk kacang limpat nyang dalam. Leupah jih umat dua nya kan? Balang kriet. Ubenoe punggong balang Teungku, sikilo lot aneuk kacang. Babah ubenoe balang. Troh aneuk miet jak meujamé Teungku, icut ngon aneuk jaroe aneuk kacang. Icut ikheun lé ngon kiban tacok lé aneuk kacang nyoe. Pat tatu'oh meugeupasoe pih pakai pipet. Geujampung minyeuk makan lom. Icut lé aneuk miet ka lhèe neuk meusawak inoe, kira-kira karab berhasil Teungku tak berhasil ka tinggai dua. Ikheun lé aneuk kacang, "Anda belum berhasil." Siap, ditarik sineuk teuk, coba kembali, anda belum beruntung. Tinggai sineuk teuk latih ka berhasil sineuk teuk, kan teubiet droeneuh di likot. Anyak, jieb ie, jieb ie, jieb ie. Teukeujot, prok rot lam aneuk kacang. Na aneuk miet ubit teungku babah balang ubé noe. Hana iteupeue jih jak cut-cut meunoe. Meuilu, ilu, laju ilu. Bluh lewat jaroe kah hanjeuet sot. Icok balang ithom keunoe teungku. Mawang lakée idin beuh, geuh aneuk meutuwah. Seulamat, 4 THR 5.000. Geuh, ibeudôh jak woe. Leupah woe jamé, lhée boh gadôh toples. Nyan soe salah? Beurayeuk-rayeuk bacut babah, ngajeuet taluk, ngajeuet tacok. Bék balang kriet. Uroe raya, uroe raya, meuseudeukah, meuseudeukah. Teutapi balang hinan laju kameuri hana jelas. Ka, wa syabbun nasya'a fi ibadatillah. Nyan, aneuk muda yang kesehariannya dia hidup sehari-hari dalam beragama, beribadah kepada Allah. Pemuda ini ada jaminannya di yaumil mahsyar selamat. Nyang keulhée, wa rajulun mu'allaqun bil masajid. Pemuda-pemuda tanyoe ureuëng agam nyang meusangkot até ngon masjid, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng agam uroe Jumat. Beuna seumbahyang Jumat secara berjamaah, karena jamaah Jumat adalah fardhu ain, hana taseumbahyang sidroe di rumoh. Awak lheueh nyan nyang keupeuet, ureuëng-ureuëng nyang meurumpok lindungi payong blang padang mahsyar. Wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dua droe ureuëng nyang bertemu saling kasih mengasihani dalam keridhaan Allah, pertemuan dalam pandangan rahmat Allah, berpisah pun dalam ridha Allah. Inilah kaum nyang meurumpok payong lam blang padang mahsyar. Tanyoe teungku ngon peurumoh teuh, watée meurumpok phon göt, watée dudoe pih beugöt. Tanyoe ngon teutangga, teuh taduek phon di sampéng teutangga göt, sampai berpisah saboh-saboh meuninggai, beugöt. Uroe nyoe tanyoe teungku sering that karu dan paké ngon teutangga teungku. Ngon teutangga teungku musoh bubuyutan, lagée Real Madrid ngon Barca. Uroe teupeu meulhô dua. Ibeudôh aneuk iték kak jih, gobnyan bancéh limong neuk aneuk iték peulati. Ijak bak rumoh gobnyan, itoh ék dua boh tumpôk ateueh teras gobnyan. Geugidam aneuk iték dua neuk. Tak! Geupeuduek. Ka meuninggai aneuk iték dua neuk. Geubeudôh kak jih geujak seutôt aneuk iték, kok tinggai aneuk iték lapan, kok tinggai nam. Bak kalon ka geugidam lé kak jah hai bak teras. Gobnyan pih geupeugah, nyoe meunyo ijak aneuk nok gobnyan keunoe, maté blunder cit. Ibeudôh u jak dua neuk keudeh, gobnyan pih geugidam. Meupaké teungku ngon teutangga, ban geuteupeue lé kak nyoe, meugeubeudôh teungku gobnyan ngon bajée daster, meutilak-tilak bajée daster. Hai, bék ngon aneuk iték beuhe. Tiga pun beuhe, itu ngon meuté. Di kak blah deh pih teungku hana mé keunoe. Hai, bék ngon aneuk manok meurusan ngon lôn geutarek. Bandua geumeutarek-tarek teungku. Keuteuneuh that geukheun lé kak blah noe, hai, kayée kuthat keulakoe kah raya miseue, ka rhung keulakoe teuma. Geumudah teungku duda geukheun, meunyo beuhe keunoe jak bak jalan, bék lam rumoh kah. Ikak nyoe pih meunan, boh jak teubiet bak jalan. Bék bak rumoh lôn, beudôh teubiet bak jalan teungku. Geumeulhô dua gurée inong. Nyang na bajih ureuëng meulhô ureuëng inong teungku, papa nyang na nyang tumbok-tumbok inan geurinta. Teubot teungku boh langgoe cunya dhien labée meuguli bandua boh. 5 minét geumeupaké, 10 minét geumeupaké teungku geutarek bajée daster bandua geuh hana lé beuneung meusiurat, meugulé-gulé lagée tuyul bak jalan. Di aneuk dara, di aneuk muda teungku teungoh iduek ngon teungku imum di meulasah. Teungoh iceurita masalah mulod dan dakwah, soe teungku taundang. Ikheun lé aneuk muda nyoe bak teungku imum, "Teungku imum, di gampông tanyoe treb ka hana ureuëng paké-paké." "Oh," geuseuôt teungku imum. "Na siat teungku ka troh iweng gari tangen aneuk miet idang jih di meulasah." "Ih, teungku imum, i rumoh lôn smackdown." Teungku imum hana panyang sikula, teungku geutanyong, geutanyong bak aneuk muda, "Putra don-don nyan?" Jaweueb lé aneuk muda, "Alah, teungku imum, smackdown nyan ureuëng paké." Geumudah teungku imum, "Beujak tajak jak pugla," kheun teungku imum. Beudôh iba aneuk muda nyan Honda, peuék teungku imum meulikot. Oh, iba. Ban troh keudeh u rumoh gobnyan teungku, teukalon lé teungku imum, teungku. Ka teulon bandua meugulé-gulé labée teungku lagée tibang balon. Teungku imum ya geudesya, geutôb mata, geuistighfar, walau geupeujareueng bacut. Astagfirullah. Hai meukeusud jih meunoe, geupeujareueng ngat jeuet tadong keu saksi. Meunyoe tatôb bang biet, tajak peugah gob i meuzina ataupun gob i peubuet salah, han sah dong keu saksi. Watée han sah keu saksi, awé ibalek ateueh rueng geutanyoe, hai bangai. Nyang keujeuet geupeujareueng bacut. Teungku Imum, ya udah tak dosa Teungku, habéh amal ibadah lôn, habéh hancô rateb lôn, kuakan janji hana itu baca astagfirullahalazim. Di aneuk muda jih bunoe Teungku hana itôb mata. Aju di peureudée u idong ôn gok cot. Alhamdulillah. Nyan lé ku beda mazhab dua, ben tanyong mak lôn, tanyong mak jih. Mau paké mau hubo-hubo. Lam rumoh tangga uroe nyoe pih, oh, luar biasa paké. Padahai pertemuan ngon göt, meudeh meuninggai tawoe bak Allah pula deungon göt. Tanyoe ureuëng agam, woe poh 3 malam, aneuk teupeuet boh, poh 10 saboh ipeuteungeut dalam hayôn lé peurumoh. Ka teungeut saboh, poh 11 ka teungeut saboh, poh 12 ka teungeut saboh, poh 3, poh 1 ka teungeut saboh teuk. Latée peurumoh, bah kuéh tadi ka teungeut aneuk miet siat ku istirahat. Geuwoe yah hinteuk, pasti kée geuhayôn lé gobnyan lom, ka aneuk miet. Beutôi jih geupeuleuk lam hayôn hai. Ya, meunan. Ka keu Teungku? Poh 2, poh 3, troh tawoe tanyoe. Tanyoe hana saling menghargai jasa peurumoh tu nyang ka hék didik aneuk geutanyoe. Ureuëng inong hék that ha ureuëng agam. Geuteumeurah, geupeuduek bu, geusok bajée tanyoe, geurham bajée tanyoe. Keu nyoe ureuëng inong, neuteu'oh hai kudang rot droeneuh. Hék ureuëng inong, geujaga aneuk geutanyoe lom, ikan Chevrolet takeubah ilmu. Hék that ureuëng inong, malam ka geustirahat siat poh 2, tawoe tanyoe Teungku ngon Honda, kon takeutok pintoe, tapupok pintoe deungon taklakson Teungku. Teupancot peurumoh nyang barô teungeut, aneuk-aneuk Teungku lagée udeueng maté gincir, ateueh-ateueh neutiek-tiek saboh-saboh. Tet, tet, buka pintu. Di peurumoh tanyoe barô teungeut, Teungku. Tanyoe barô teungeut, Teungku, neuci bayangkan, Teungku. Langét tapike bumoe-bumoe tabayang langét. Buka pintu. Di peurumoh tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, tsunami tahap keudua ka troh, buka pintu." Ibeudôh peurumoh, ibuka pintu. Bali buka pintu lé peurumoh Teungku, bai kalon, lakoe, ilôn geujeuet meunan lé bibir raya neumeusu. Neu sinyak tanyoe ban leubeh teungoh di bangkut. Ka beh jaga ai bandum neu. Allah, Rabbi, droe cukôp brok akai neu. Tateu'oh tanyoe ureuëng agam, empucam tan, beungoh-beungoh ka teungeut. Poh 3 gobnyan mantong beungoh. Gobnyan mantong beungoh gohlom lé éh. Nyan kana rahmat, ya. Ya, kiban na pakat weh. Iya, dua, ka pabih gede. Nampak, oh. Oh, duduk je satu, satu punya je, dan di papa yang je. Ya, tapi baru peuet macam tapeugah. Nyang mie tapeugah ban tujoh macam, lôn rasa tujoh macam, poh 7 beungoh teungoh lheueh. Ilôn bak woe dek, lôn sidroe sapo keunoe. Ya, ka. Beudôh peurumoh Teungku, geukheun hai bang, neuhargai lôn bacut dua malam-malam. Neujaga, neujak bak pintoe jeundela neukeutok bacut mantong neukeutuk. Ka jaga lôn. Nyoe lagée nyoe neukalon ka beu jaga sinyak, meudong neuban saboh kompi ka beu jaga awak nyoe. Neubeudôh, lam meudeh lagée nyan droe, nyoe neupeuteungoh droe siat. Tanyoe ureuëng agam Teungku watée ka lagée nyan geupeugah lé ureuëng inong, mundur, jangan satu langkah, babeh langkah mundur. Hék that ureuëng inong. Nyoe kan meupet-pet tanyoe ureuëng agam. Ureuëng inong ban teungeut, hai khadam lé tanyoe, geubeudôh u geulôb dalam keuleumbu, geudeh dalam kama, geuikat keuleumbu. Beudôh tanyoe ureuëng agam, siram pet-pet, lôb silang keuleumbu. Maju talôb bujak dan beungoh ka teungeut. Ikot ban dua, ureuëng ka beh teungeut, ka beh jeuet keu manyét, ka nyoe, ka jih, ka gacah, ka iték, ka limpeuen, ka kala, hai gobnyan, ka teupeu tan peugah ka, ka pet-pet tu. Geubeudôh geutamong ureuëng agam lam keuleumbu, aki ureuëng agam beukah-beukah hai ureuëng inong, oh, oh, no, ngon geugajoe ka tulak péng kaki gobnyan 5.000. Hai maklumlah kamoe agam keureuja buruh gasa ureuëng agam kan? Ka geuteuôt kudang rot gobnyan tiga. Hék that kamoe agam. Kamoe agam saban hana bloe peuleumbut aki. Ureuëng droen bék ôk barô crah aki, ka neubloe kana. I kamoe, oh na beukah, hana. Nya, nya. Geutamong ureuëng agam Teungku, keuleumbu Teungku lagée keuleumbu malaria jih, ya taibi gratis. Meucamik aki gobnyan trap trup, trap trup, putôh bak peuet krek tangke lagée jih. Pom meusumpah mata ureuëng inong, ureuëng inong ka beungéh geuh, tapeugoe bunoe hana watée. Nah, geudoh, hai, hai bang. Memang kan ngon droeneuh hantom seunang ku udeb. Nyan jaga ku susah, teungeut ku susah. Lôn gohlom teungeut, neuwoe droeneuh, awai teungeut droen, susah lôn. Keujeuet susah that, lagée nyoe, kon susah ku. Neumanoe hantom, 3 minggu sigoe neumanoe. Dit na susah ku. Teukucom ôk neubèe phong. Bèe badan neubèe tirôm. Itu bèe reuôh bèe ié sidom. Iteubiet lafah watèe neuéh bèk punggong trong. Pajan teunang ku. Na tian neuéh ka neupeuudép pabrik padi berjalan. Neuwoe noe hat malam, neurhot keuleumbu, jaga aneuk miet. Ureueng inong ka beungèh watèe nyan. Bangkal, meunyoe meunan, neucre keudéh lôn. Nyan, igob teungoh éh poh peuet. Gara-gara putôh keuleumbu bak pukok pintoe bunoe hana meuhargai ureueng inong. Ureueng inong bagaih panah. Neucre keudéh lôn. Ureueng agam, ubek ka peugah lôn kon musuh, dosa nyang peugah teungku. Duroh bina malam. Hana kupike duroh. Singoh kulhat lam keulayi. Neucre lôn. Ureueng inong kok beuhe awai teungku. Dudoe untuk ureueng inong baru menyerah. Neucre lôn. Hai kuat cre lôn. Neucre lôn. Geubeudôh ureueng agam, ka kayu, ka. Kucre, cre. Padum cre, 5000. Beukah 1000, kayah 1000, leubeh teuk luwat bloe kacang. Kuthat lôn kucre teungku lhèe, dudoe kutamah 5000 teuk. Kuthat jak. Ureueng inong awai nyoe cukôp beuhe teungku, han geutem cre lé ureueng agam, kon, ni lôn han kucre. Nucu kah ka lakèe cre deungon hana sabab. Neucre lôn, neucre lôn. Bang geucre lé ureueng agam, ka neucre. Ka. Cre, cre ka. Bèk baru seunang. Datang udép-udép awai dua. Jinoe lôn maté droeneuh udép. Datang jangan dapat ku bahagia. Dawa jinoe baru ék neubloe Honda, Honda pih nyan Honda Pro, moten benso ka neucre lôn. Nyan teungku. Nyan ka geucre. Watèe geucre teungku, poh peuet malam geuteumaleuek geuh nyan. Peurumoh geuh teungku, geucok bantai saboh, tika sikrek, geubalot-balot geujok keu lakoe. Huh, jak éh meulasah, hanjeuet lé éh rumoh, kan taleuek lôn taleuek lhèe. Geubeudôh ureueng agam teungku, geucok bantai geujak aju meulasah, beureukoh ka geujak meulasah ureueng agam nyan. Hai na geujak sigoe-goe beureukoh ka geujak seumayang, geujak toh ék na WC umum meulasah. Ban troh keu ban geujak keudeh teungku. Nah, u meulasah. Ureueng inong teunyata teungku, geutanyoe tateumaleuek resiko, ingat, resiko teutap aneuk, hana laén. Man pakon ureueng inong geulakèe taleuek, Iblih sampéng. Pakon ureueng agam roh geutaleuek, karena Iblih sampéng. Begitu terjadi perceraian, Iblih iplueng, menyesal tersisa di antara geutanyoe dua. Lakoe ka menyesal. Beudôh, ya, éh meulasah malam nyan hanjeuet éh rumoh sabab ka geuteumé. Peurumoh teungku dalam kama teungku ka geulisah. Geubuliek lé gorden geukalon dua, kadang sikat woe. Peue geuwoe taleuek lhèe hanjeuet woe. Geungieng lé keudeh, ilikot rumoh teungku lagèe ujeuen lagèe lawét nyoe na bak trieng teungku. Meugeusok dua ipot lé angén beureuséh hi su poncong. Iet on, iet on. Latée peurumoh, ya Allah, peue use hantu jih ka troh poncong nyoe. Ya? Nyang ka teulah teungku. Di lakoe teungku ka meuwé-wé dideh di peurumoh ka susah i rumoh. Di lakoe cok jaroe peuduek ateueh dhoe ka meunyeusal teungku. Baru sekarang, oh, aku rasakan tak punya istri, rasanya kesepian, tiada tempat untuk mencurahkan rasa rinduku, oh, serta kasih sayang. Barulah satu malam diriku ditinggalkan, aku sudah tak tahan dicekam kesunyian. Ya Allah, ya Tuhan, hindari godaan syaitan. Peurumoh teungku i rumoh pih ka meuwét-wét meuputa-puta. Meunyeusal ka troh teungku, Iblih ka iplueng. Aku masih seperti yang dulu. Ka lagèe dulu lom. Menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan pun tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Ideungoe lé aneuk di luwa, "Malam ini tak ingin aku sendiri." Abéh meunyeusal meudum teungku. Ka lheueh teumaleuek lhèe, pakri teungku, syarat beuna limong. Ka lagèe dulu lom. Menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaan pun tak luntur, hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Ideungoe lé aneuk di luwa, "Malam ini tak ingin aku sendiri." Abéh meunyeusal mandum teungku. Ka lheueh teuma lheueh lhèe, pakri teungku, syarat beuna limong. Nyang peurtama, babeh iddah ngon lakoe nyang ka imeucre nyoe. Nyang keudua, beumeukawén ngon Cina buta, dalam kurong Aceh Tinggi pijeuet. Nyang keulhèe, lheueh meukawén, beujimak, beuéh, ilakukan hubungan suami istri, ceulup, bah. Nyang keupeuet, beucre lom Cina buta. Meunyo hana icre Cina buta, hanjeuet meukawén lom ngon Aceh Teubleuet. Sabab na saksi na wali sah nikah nyan. Nyang keulimong, babeh iddah ngon Cina buta. Barô jak lamar lom. Kaka ka jeuet kaka awai, kam sambong lom keulayi. Bèk lé undang ureueng gampông, surah seupôt nyang meukawén, banyak keureuja gob padé. Iya, utanyoe surah seupôt meuhayak-hayak teupeulami. Nyan ka. Selanjutnya, ureueng nyang geupeuselamat lam blang padang mahsyar. Wa rajulun da'athu imra'atun dzata mansibin wa jamalin inni akhafullah. Seorang laki-laki, ya, ilakèe meuzina lé sidroe ureueng inong nyang cantik dan tari. Kemudian, iteupeue kheun lé sidroe ureueng agam nyan, "Inni akhafullah, saya takut akan siksa dan azab Allah." Ukuran nyan meurumpok payong lam blang padang mahsyar. Teuma uroe nyoe teungku, droe ureueng inong nyang tari, lagi nyang mempunyai harta, ikheun bak aneuk muda kawén nyoe, "Bang, ayo kita berzina." Itu lé agam, "Let's go, come on." Nyan hana meurumpok payong, payah ba payong droe. Selanjutnya yang keenam, wa tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Ureueng nyang meuseudeukah keu jalan Allah, geuibaratkan geujok keu jaroe uneun hana ithèe lé jaroe wie. Artinya begitu ikhlasnya. Lheueh geujok geumeuseudeukah keu dayah, lheueh geujok geubantu masjid, lheueh geujok geusantuni yatim piatu, ureueng nyan hana geuungkét-ungkét. Bahkan hantom pernah geupeugah, jih kan sit lôn bantu, andai hana lôn bantu jih sit ka maté jari. Nyan lagèe nyan hanjeuet gadôh pahala. Selanjutnya yang ketujuh, ureueng nyang geupeuseulamat lam blang padang mahsyar. Wa dzakarallahu khaliyan fa fadat ainah. Ureueng nyang berdosa di teungoh malam gelap gulita, geuduek bak sagoe rumoh, geupakèk mukena geuleueng musala, tanyoe taduek bak sagoe masjid dalam seupôt-seupôt, tainsafi diri, tapeugah droe bak Allah, "Ya Allah, lôn pernah bersalah, ya Allah. Lôn taubat, ya Allah, neupeuampôn ubena desya lôn, ya Allah. Lôn uroe nyoe, ya Allah, ka insaf. Lôn meujanji han lé lôn ulang, ya Allah. Lôn meunyeusal ateueh desya nyang ka lôn lakukan." Rhot ie mata saboh titék saja, basah siôn bulèe mata. Dalam riwayat geupeugah, saboh saat singoh tiket neuraka ka na bak jaroe geutanyoe. Tapi bak watèe nyan teungku, ibeudôh sineuk bulèe mata, "Ya Allah, lôn sineuk bulèe mata nyang neupasang bak juzuek diri hamba Droeneuh, ya Allah. Lôn, ya Allah, sebagai saksi, pernah bak saboh malam peumuda nyoe, pernah bak saboh malam adu nyoe, pernah bak saboh malam pakwa nyoe, ataupun mawa nyoe, ataupun syedara nyoe." Iklik imoe iba-e, ilong jaroe keu u barat itadah, ilakèe doa bak Droeneuh. Lôn bulut bak malam nyan, ya Allah, sepertiga malam nyang ilong jaroe meudoa nyan lheueh seumayang tahajud. Rupanya Allah Taala neuboh yum karena bulèe mata pun Allah yang menciptakan. Meunyo lagèe nyan tapeugah hujah gata, wahai malaikat, cabot tiket neuraka, cok hamba nyoe peutamong dalam syurga. Ubena desya nyang pernah tapeubuet, Allah teutap neupeuampôn seulaén daripada syirik. Seuraya gunong nyang manyang, seuluwah laôt meugeulumbang, namun Tuhan neuteurimong seugala taubat hamba. Walau meurabô ngon zina, hanyut deungon glah wiski, tenggelam di meja judi, asai bèk meusyarikatnya. Gaséh sayang Tuhan tiada terhingga, sabe neubuka. Sabe neubuka gaséh sayang Allah, sabe neupeuampôn desya. Leubeh-leubeh droeneuh teungku, aneuk nyang ka na u dayah, neujaga, nyan aset udép droeneuh. Kita balutkan, yang kita rangkumkan, termasuk kita cerita adalah kelahiran Nabi kita nyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.